Set, Mas. Sikat. Wah, hilang asih. Hilang asian pe gak fokus iki sing mancing. Weh. Duh. Mancing fokus kan. Mas Bro, kembali lagi Mas Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Golek lawu Mas Bro. Pirang-pirang dina lawu mi. Wis golek lawu iwak. Ana iwak nila. Spote padha bengi Mas Bro iki, spote wis saling grojokaneh sing penak digoleki Mas Bro. Mas Bro. Panas-panas golek lawu. Mas Bro, jangan lupa subscribe Mas Bro ya. Dan tambah semangat. Dan terima kasih untuk Mas Raden. Jangan lupa mampir channel Mas Raden. Dan ini kawane tambah pancing Mas Bro. Ini umpannya lumut Mas Bro ya. Nah ini umpannya lumut. Karo esen pisang ini jero Mas Bro. Mas Bro kita sana langsung Mas Bro ya. Oh. Upluk-upluknya Mas Bro, paling lumut. Nih, esen pisang. Tetes Mas Bro. Tes. Gacor. Nih. Bro. Karo-karo iki, Mbah. Kene wae, Mbah. Kamu. Masuk Mas. Jangan lupa subscribe karo madang Mas Roso gitu kan. Oh, kita lanjut. Aduh. Saya Bro. Strike juga Mas Bro. Setelah pindah spot 50 kali Mas Bro, itu sana udah tahu begini tetap di sini Mas Bro. Jadi ini nggak mau aja jadi kulit nek lawu Pak. Pada lawu
Gak kena mas. rusak. PHP. Sandal, itu HP, di sendal-sendal baik di PHP. Dipancing di jalan nih. Aduh. Gak punya halak dia mas bro. Woi si pangga setrek mas bro. Oh. Padahal di jalan nih mas ya. Dari Mas Trot, Ngongke ini pangga kondiang aja mancing. jaringnya nyanti ya wong. Aduh. Terambul mendem aja mas. Kita lagi terambul lah ya. Waduh, kekel aku mas ngerasa nih. Aduh, nanti ahlak aku mancing. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Wah. Wah, pun mas. Nggak urus. Manis kan bro. Lempar langsung saut bro. Rezeki akan kemana bro? Hari ini rezekinya udah. Ini ya bangga, BBM. Oh, lah. Dari mana ngono? Oh,
Wah, gede iki, Mas. Babon iki. Wah. Mancing baru wong Jolo, Mas Bro. Tangga tatang Mas. Sikat, Mas. Sikat. Wah, hilang asian pe gak fokus iki sing mancing. Weh. Duh. Waduh. Nggak fokus. Wah. Loh, tapi saya panggar rezeki, Mas ya. Ih, tak kena. Mosok entek Mas. Hah? Masa entek ya, Mas ya? Aduh. Gara-gara di Jolo nih, Mas Bro. Agak yakin lah. Yakin, tatak. Yakin. Sutrek, Mas Bro. Mantap. Itu 20 kilo, Mas. Sama Mas. Terakhir ini mau nanti apa? Jam sore. Mulai waktu keempat, mulai goreng sambal hijau. Kalau sampai sudah. Kalau hari ini ditemani sama Mas Raden sampai 23 Pro Mas. Dan Mas juga. Ini semoga terhibur dengan video sederhana aku ini Mas ya. Kemudian salam bahagia, sukses selalu, kita yang selalu mendukung, sehat selalu, semuanya sukses. Mas Bro, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.